полиция капитаны Абитаев Жанболат Асқарұлы, қызмет аға инспектор 2021 дейді ма? Енді себебін айтсаңшы, не үшін тоқтатқаныңыз? Себебі ма? Себебі көп машинелер шығып отыр, осында угон, мугон, российский машинелерден шығып. Енді? Қазір по базе проверим, все. Жоқ. Если машина чисто будет, все отправим. Қалай тексересіз, соны түсініп беріңізші маған. По базе, базамен тексереміз. Жоқ, біздің Қазақстанның базасымен ба? Иә. Енді осы жерді тексерсеңізші, мен не үшін баруым керек? Техпаспорт бермейсіз ба? Мен техпаспортпен тексеремін ғой. Правам берсеңіз онда. Правам ала беремін. Техпаспорт осы жерден келіп тексере беріңіз, мен көрсетемін сізге. Міне тұр ғой техпаспортың. Тексере беріңіз осы жерді. Жоқ, қолыма берсеңізші, мен тексеремін, қайтадан беремін сізге. Жоқ, сіз осы жерде тұрып тексере берсеңіз. Жоқ, көрсеттім ба? Дұрыс қой. Енді сіз өзіңіз. Сіз бес причинаны тоқтатып отырсыз қой мені. Мен сізге қазір түсіндірдім ғой, дұрыс қой, не үшін тоқтатып отырсыз? Жоқ, міне сіз қараңыз. Мен российский машинамен келе жатырмын, дұрыс па? Дұрыс қой. Мен түсінбей тұрғаным, мен қалай сіз по базе тексеремін деп отырғаныңызды түсінбей тұрмын да мен. Бізде угонда тұр ма сонда, мен соны түсінбей тұрмын да. Может, россиядан шығады. Прямой осы жерде тұрып айтсаңшы соны. Жоқ, сен берсеңші енді техпаспортын, тексеремін де беремін ғой. Сен не қорқып тұрсың? Жоқ, қорқып тұрған жоқпын мен. Мен просто сіздердің заңсыз жұмыс істеп жатқандарыңызға неғып тұрмын да мен. Қалай заңсыз? Жоқ, сіз мені тоқтаттыңыз, дұрыс па? Иә. Тоқтаттыңыз, сразу да сіз неге көрсетпейсіз, мысалы деймін да. Көрсетіп тұрмын ғой. Жоқ, сразу көрсеткен жоқсыз ғой, сразу келген кезде оны мен неғып көрсету керек қой. Заң жүзінде солай ғой негізі. Иә, постым камера. Оған дейін көрсетіп қойыңыз керек еді да негізі. И содан кейін екінші себеп. Бізде угонда бар жоғын қалай тексересіз, соны айтыңызшы маған. База бар деп тұрмын, базамды тексереді. Енді базаңыз. Техпаспорт берсеңші, мен тексеріңіз осы жерде. Рация бар ғой. Рация бар ғой, Құдайға шүкір.